Yn y 7 seren yn Wrecsam, Harry Kane i'r cae ras te, beth yw teimladau'r cefnogwyr ar sylwebwyr, Daf? Wel, oedd ei gêm a hanner yn doedd, Rodri. Gwibdaeth trwy'r emosiynau, o fod ar ei hôl yn y funud gyntaf yna, i fod o fewn munudau i gipio buddigoliaeth. Wel, dau all grynhoi pethau'n llawer gwell na fi, ydy dau oedd yno neithiwr, yn cefnogi Dan Hughes, ac yn sylwebu ar Radio Cymru Wayne Phillips a Chithe Wayne yn aelod o'r tîm enwog yna. Nath giro Arsenal yn y gwpan yn 1992. Dim buddigoliaeth neithiwr, ond sut mae'r ddwy gêm yn cymharu? Wel, tebyg iawn, ar wahân i'r canlyniad fel ti'n deud, a wargylch yn un gwych. Y sŵn mor swnllid a be oedd i diwrnod yna yn ôl yn 1992, ond yn anffodus, Wrecsam methu dal ar tan y funud ola i ennill y gêm. A sut oedd hi yn yr eisteddle, Dan? O ie, oedd y sŵn yn anhygoel, oedd un o'r gorau dwi erioed wedi weld. Ond, fod yn onest, fi dal ti'n bach yn upset o'r sgôr, ond dyna ni. Cwestiwn yn y sefyllfa yma, ydy be di'r flaenoriaeth nesaf i'r clwb? Aros yn y gwpan yn ta brig y gyngrair a dyrchafiad? Wel, dyrchafiad 100%, as y pob yn cytuno efo hynny, ond mae'r reidiad yn y cwpan wedi bod yn un da. Mae yna siawns, eith i mlaen chydig bach yn hirach, achos mae gen nhw ail gêm yn Bramall Lane yn erbyn Sheffield United. Nath y ddangos ddigon ddoe i ddeud wrth y fi bod nhw'n gallu mynd yna ac ennill. So, gan i weld lle eith yna â nhw. Harry Kane i'r cae ras oedd y cwestiwn gan Rodri. Da chi eisiau gweld hynny? Wel, neis i weld, yn onest, ond dwi'n gweld Wrecsam yn ennill yn y replay, bod yn onest, ond dyna ni. Da chi yn ffyddio gweud? Wel, mae rhaid i fi. Dwi'n gwylio Wrecsam bob wsos. Maen nhw wedi bod yn wych y tymor yma yn sicr ar y cae ras, ac mi nath nhw ddangos ddigon ddoe i fi i wybod fydden nhw'n gallu mynd yna ar ei gêm i Sheffield United, bod mae Sheffield United yn tîm da iawn hefyd. Wel, Wayne Phillips a Dan Hughes, diolch i'r ddau o'ch chi am ymuno ni ar ôl noson go emosiynol i'r ddau o'ch chi, dwi'n siŵr. Rodri, yn ôl at ti. Diolch Dafydd, mae eisiau ffydd ar Dan.